Haino hai kotor koktuma busla dabai tani botharka bumano koktuma khoi Baijalbari thanani bising khobjangnai Ratanpur amchaini jora bosti amchayo buslano dabai totra tansui botharka bumano bini oksingni angkhornai buslabai tanjakha bumabo haino bumani mung Parboti jora bini umur bachi dok tai koksil jajaknai je botharnai hini buslani mung ungkha Horicharan jora hingkai o patingoti Baijalbari thanani bising khobjanai Ratanpur Radhanagar amchayo ungmabai ornanglaikha amchayo sakti kajaklaikha nognogo joto khorok thugui tamungui botharani nangkha bumano tai tamungui borok dabai tani botharjani nangkha buma belaikha wanama singja o koktuma o amchayo amchani lukurok phungai nukmani olono police to koktuma rohoro tai koktuma mani police romitlango Horicharan jara no khwai jelani saknai nogo tabuk toni jakha kathironi nogo thuijanai Parboti jara no o patimung no postmortem khaimani olono nukhuni borong yago tun tharijaknai phiaba thuimani pher sai khanarkha tanjaknai Parboti jarani bosajokni khugo khanani bini koktomani patimung tamo tini phungai yang mane bosawi naina thangata ani bokra tang tini khe bosayang tongne angkai naina hin thangba angkai naina hin tha tongari ang tang naya kho olo naya nang maina khan tarang sengkari sikana chakata angkai ani kaki phaikan kai tini tang nin bokra jo bachine thalia chakata angkai sido tini batang sile busai tongkha tonggadang phulok nai gana doga chakata angkai doga thang phulok nai ba yakung yak sujang tokha angkai sujang tong pore ang pore mu sabani sujang yakung an manita angkai mu bokrok ba tang khakalap bana phaijak hin tongta angkai khakalap bana phaijak mu tong na ko gya mu khrubu thukan kai to otike phaina ko gya suja khayai hini kata angkai olokhai mutike totra nai sonai ba totrao kujukuroi sabule tan khana bana sabule tan hinane atak manai no tan hin makata bose tak an buprang dokta kusura kusu jotene kusu bo nogo walai jak rota ehe walai jak kunu walai suglai kre bothanani mungkhai Horicharan je thinaini mungkhai tamsa Parboti bini umoro busung khana bini boyas khana 55 rong khana je bothanani ke bothanai kai to 20 atirong nanganta emna tabuk je bothanani boro arodana police jatolangha police jatolangha mo para khai mo Radhanagar koita rogon rok thimani rok sem koita thiman chamana kai ko phung 5:30 6টা nahi mangkata horo da buthar kana bun horo da buthar ka na phungo da buthar ka saimi atapon jong phungai nukhata emna bosuwa rok na nang bosuwa walai sulai ingida kun chuwa rok nang ya mangkai tamni bai buthar kana ma saimi ana tamni bagi buthar ka bole saimi hangkai uskang bo horo mane datiyi engkoi tongo hin samna bin mana buthana bagai buthana nai tam khai nai ka tuyo hin satabo tuyo ano phungai khangkai no busai phaka kai sakang ka ang saka phaide nangoro thupa jar ta thudi jengbai na phai nang thudi ne mia horo bo saka angkai thanglia ta norok bai ehe thaya oron thuna hin sawbo angkai thuna ka thuria kon ne maya ko khuri ang no berai dikhata emna sikla na kaji ako sikla ai kaji